Ааӡаԥхгаҩ Евстафи Аԥсилтәи ихьӡ зху ауахәама аргыларазы ацәажәарақәа цоит 2013 шықәса раахыс. Абри ашықәсазы раԥхьаӡа акәны Тҟәарчалнтәи аԥшьгаратә гәыԥ агәыҳалалратә фонд «Ашана» ашҟа аҳәара ҟарҵеит рықалақь аҿы ауахәама аргылараҟны ацхыраара рырҭарц. Уи иалҵшәахеит «Ауахәама ргылатәуп» ҳәа девизс иаҭаны Тҟәарчал имҩаԥысыз агәыҳалалратә марафон. Ари аҽны Тҟәарчал еиҿкааз аусмҩаԥгатә иҽалаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа ихацырку амарафон шьаҿа дууп ҳаԥхьа ишьҭоу аус аҿы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада иқәгылараҿы. Иахьа раԥхьатәи шьаҿоуп абри ауахәама аргылара зны, абра иизаз ауаа иҟарҵаз аус азыҳәан. Ишәзеиӷьасшьоит зегьы агәамч, агәыбзиара. Иауахәама зызку ацқьара усоуп, иҳамазааит ацқьара, иҟазааит аидгылара. Ҳара ианакәызаалакгьы жәлар дуумызт, аха доуҳала идуз милаҭын. Сгәы иаанагоит, абри ауахәамагь иҵегьы ҳаизнарҳап ҳәан, ҳдоуҳа иҵегьы еиҵыҵып ҳәан. Абзиарақәа шәымаз зегьы, аидгылара, абзиабара, аизҳара аусқәа рҟны. Ҳагәҭакы анагӡараҿы актәи ашьаҿа алҵшәа бзиақәа аанарԥшит. Аринахысгьы ҳгәыӷуеит, ҳауаажәлар рхы ԥхьамкыкәа зыӡбахә ҳамоу ауахәама аргылараҿы ацхыраара ҟарҵап ҳәа азгәарҭоит амарафон аиҿкааҩцәа. Ҳара аиҿкааҩцәа ҳгәы ишаанаго ала, ицәгьамкәан имҩаԥысит, избанзар уи аҽны ажәлар рацәаны еизеит, насгьы еиуеиԥшым ахеилакқәеи ауааԥсыреи рхы активла иаладырхәит. Еизгаз уи аҽны аԥара ауахәама аргыларазы иазхаӡом, убри азы ҳара ҳгәы иҭоуп иҵегьы ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым агәыҳалалратә мероприатиақәа мҩаԥгара, насгьы дасу изҭаху абри аусԥшьаҿы ацхыраара ҟаҵара рзы ахыԥхьаӡаларҭақәа аартуп аизгаратә банкқәа рҿы. Иахьазы еизыргахьеит 2 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Аҵәахырҭатә банк аҿы иаарту ахыԥхьаӡаларҭақәа рҿы иаларҵо аԥара есааира иацлоит. Иара убас иҟоуп аргыларатә маҭәахәқәа рыла ацхыраара ҟазҵогьы. Иаҳҳәап, аилахәыра «Рубин» 10 000 тонна ацемент азоурыжьит. Тҟәарчал инхо Анчабаӡеаа рҭаацәа ракәзар, ирҳәеит ауахәама асаркьал аахәара дара рхахьы ишырго атәы. Иԥшьоу аус аҿы амарафон аиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп, ҳтәыла анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаагьы ахаҵгылара арҭап ҳәа. Акыр зхызгахьоу Тҟәарчал ақалақь аҿы ауахәама аргылара ҭоурыхтә хҭысуп. Ауахәамақәа ажәлар Анцәа иахь ирымоу агәрагара дырӷәӷәоит, агәыразра аарԥшра иацхраауеит. Раԥхьа иргыланы ари ҳазшаз игәаԥхо усуп. Ари ҳазшаз ҳацхраауан. Раԥхьа иргыланы алагара, аҩны аргылара угәаԥханы уалагалар, аха ари аҩны бара бзыԥсеисӡом, ари азеиԥш ҩны, азеиԥш ахәы амҩа, ауахәама ҳамҳәои, ахәы амҩа. Ари ацхыраара ҳалшома, иаҳгәаԥхома ҳәа ауп ҵакыс иамоу абри Тҟәарчал ҳаизара. Абри изгәамԥхо ԥсуак дыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагом. Актәи ашьаҿа ҟаҵоуп, аҳәара уадаҩуп шаҟа аамҭа аҭаххо ауахәама аҟаҵара. Уи заҟаҩы ахаҵгылоу аҟара аргыларагьы ирласны ихыркәшахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.